Kodi nkutheka motani kuti munthu amene amapulumutsa miyoyo ya wanthu akhale iye amene moyo wake umathesedwa mwankhanza chonchi? Usiku wina ku Blantyre, mnyumba yotetezeka, malo amene amayenera kukhala ndi chitetezo, kunasanduka malo a imfa. Dr. Victoria Bobbe, dokotala wodziwika bwino, moyo wake unatha mwadzidzidzi ndi mfuti m'manja mwa chifwamba. Kodi zinachitika bwanji? Ndani anali kumbuyo kwa chiwembuchi? Ndipo ndi chifukwa chiyani sanakhalire m'moyo? Lero tikufotokoza nkhani yonse mwatsatanetsatane popanda kubisa chilichonse. Koma kuti tidziwe zambiri, tiye tikhalire limodzi chiyambi cha videoyi mpaka kumapeto. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Dr. Victoria Bobbe anali dokotala wa akazi ogwira ntchito ku Queen Elizabeth Central Hospital mu mzinda wa Blantyre. Anali wanzeru, wodzipereka, wothandiza pamoyo wa amayi ndi ana. Anthu ambiri ankamuona ngati chiyembekezo chatsogolo la zaumoyo ku Malawi. Koma mwadzidzidzi zonse zinatha. Pa 17 Novemba mchaka cha 2025, nthawi ya usiku pafupifupi 11 o'clock, gulu la chifwamba linakonza chiwembu. Anabwera ku nyumba kwake kuchigumula. Zimene anachita, anabowola khoma la mpanda ndipo analowa mokakamiza ndi kugonjetsa mlonda wa pamalopo. Kenako analowa mnyumba mmene anapeza Dr. Bobbe ndi mwamuna wake ndipo anayamba kuwafunsa nkhani za ndalama. Koma zinthu sizinayende momwe ankafunira. Zinthu zinayamba kusintha mwachangu. Achifwamba ataona kuti palibe ndalama zambiri, mmodzi mwa iwo anatulutsa mfuti ndipo anamuombera Dr. Bobbe mutu. Nthawi yomweyo moyo wake unathera pomwepo. Palibe nthawi yolankhula, palibe nthawi yopempha chifundo yomwe inaperekedwa. Imfa yadzidzidzi inachitika. Atachita izi, anatenga laptop, matumba, zinthu zina, kenako anathawa, kusiya kumbuyo banja lotsweka, dziko lodzaza ndi chisoni. Nkhani itatuluka, Malawi yonse inakhuzidwa ndipo madokotala anamva kuwawa kwambiri. Anthu wamba anayamba mantha ndipo funso linakhala limodzi: kodi tikutetezeka? Apolisi anayamba kafukufuku wamphamvu. Pambuyo pa nthawi, anthu angapo anamangidwa. Ena mwa iwo anavomereza mlandu ndipo ena mwa anthu anali ochokera kunja kwa dziko lino. Zinasonyeza kuti iyi sinali nkhani ya munthu mmodzi, koma gulu lazigawenga. Mlandu unafika ku High Court ku Blantyre ndipo malingana ndi oweruza Justice Luffy Chinangwa anakhazikitsa dongosolo la momwe mlandu uyambe kuyendera. Ndipo maloya adafotokoza kunena kuti ayenera kuti alembetse ndipo umboni uperekedwe, defense iperekenso mbali zawo, ndipo madandaulo oyambirira ayambe kumveka. Ndipo malingana ndi dongosolo la bwalo la milandu, lakhazikitsa dongosolo lenena kuti pa 16 Juni likhale tsiku loyamba kumva madandaulo mbali zonse, ndipo pa 30 Juni likhale tsiku lopereka chigamulo pa madandaulo omwe aperekedwa, ngati kuti anthu omwe adagwidwa akuyenera kuyankha mlandu. Ndipo ngati zili choncho, pa 7 July ndipo pomwe anthuwa ayambe kuyankha mafunso akukhuza kupha munthu. Apa ndi pamene zona zonse zizatuluke. Pa nkhani yakupereka mafunso kwa anthu omwe akukhuzidwa ndi nkhani, boma likuyembekezeka kudzabweretsa umboni, komanso mboni ndi zovomereza. Ndipo mbali ya anthu omwe akuziteteza akuyenera kuvomera kapena kudzakana, komanso kuziteteza. Ndipo khoti likuyenera kudzagamula pa nkhani malingana ndi zonse zimene ati apeze pa nkhani.
Nkhani ikutiphunzitsa kuti chitetezo chathu ndi chofoka ndipo umbava ukukula kwambiri, moyo ukhoza kusintha nthawi iliyonse. Mongokumbutsana chabe, nkhani yakuchotsedwa moyo si ya Victoria Bob ekha. Tinali ndi issue ya mu mzinda wa Lilongwe imenenso msungwana wina nayenso adachotsedwa moyo amene tinkakamba kuti Beatrice. Ndipo posachedwa apa taonanso mtsikana wina yemwe adachitidwa chiwembu, yemwe adali wophunzira, yemwe adamulanda foni komanso kumupha mwankhanza. Ndipo mbali pa zonsezo tikukambanso maishu ena pakatipa omwe amveka kuti maloji mwakhala mukupezeka anthu omwe ndi amtundu wachitsikana omwe akhala akuphedwa mwachipongwe atatha kuchitanidwa kumalo okopa alendo ndi kuwachita chipongwe kumeneko. Pambali pa zonsezo ndikukhulupiriranso kunena kuti pali nkhani za anthu ena omwe adaludza moyo mwankhanza amene mwina dziko silinathe kuwapanga recognize koma nawonso adaluza moyo. Izi zikusimikizira kuchepa kwa chitetezo cha anthu mdziko lino la Malawi, zimene zakhala zikuperekanso mantha kwa nzika zosiyanasiyana. Koma funso nkumati kuti ngati tikhale moyo umenewu, kodi no tikatetezekera kuti ngati dziko lathu lomwe likukanika kutiteteza, kodi ife tikhale otetezeka ndi yani? So nkhani ya Victoria Bob ndi imodzi mwa nkhani zimene anthu akuziyembekeza ndi chidwi komanso kufuna kudziwa zenizeni komanso kumvetsetsa kuti cholinga cha anthu chinali chani. Kodi iwowa anapha Victoria Bob pa zifukwa ziti, popeza mwine iwowa atha kukhala kutinso ankatumidwa ndi wina wake, ndipo ena akuyembekeza kunena kuti ndanali behind iwowa. Kodi yemwe ali responsible anthuwa ndi ndani? Chifukwa malingana ndi mavideos amene adaperekedwa amaoneka kuti anthu ndi akapuntha buwe, onena kuti mwinanso iwo adachita kungotumidwa. Alipo wina wake kumbuyo kwawo yemwe amadziwa komanso yemwe ali otsogolera nkhani yonse. Kodi nkhani ya Victoria Bob ndi nkhani wamba? So Dr. Victoria Bob sanali munthu wamba, anali munthu amene amapulumutsa miyoyo, koma tsiku lina palibe amene anampulumutsa. Funso likadali kodi chilungamo chizachitika, kodi izi zidzatha liti? Ngati mukufuna kuona zona zonse zikatuluka pa trial kapena kuti pa mafunso onse amomwe mlandu ukhale ukuyendera, chitani subscribe, muchitenso like, onse wala kuchita share ngati ndi pa Facebook, ndipo lembani maganizo anu mu comment section kuti tipitirize kukupatsirani nkhani zosiyanasiyana, chifukwa pano timafotokoza zona zonse osabisa chilichonse. So pitirizani kuonera maprogram ndi mavideos osiyanasiyana pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu nthawi zonse Mike Thompson. Bye.